Baiklah, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Amy Sofia Aina binti Azahmad daripada jurusan Statistik, dan pada hari ini saya ingin menyampaikan sedikit tazkirah ringkas berkenaan dengan solat. Jadi, apa itu sebenarnya yang dimaksudkan dengan solat? Solat dari segi bahasa adalah doa. Manakala dari segi istilah pula, solat adalah beberapa ucapan dan perbuatan yang dimulai dengan takbir dan diakhiri dengan salam dengan syarat-syarat yang tertentu. Jadi, pernah tak kita dengar solat itu tiang agama? Kenapa masyarakat kini sering mengaitkan solat itu dengan tiang? Okey, kalau kita lihat daripada struktur binaan bangunan, mesti ada tiang. Okey, apa sebenarnya fungsi tiang ini? Tiang ni berfungsi untuk mengukuhkan bangunan itu. Okey, sama juga seperti solat. Dalam kehidupan kita, solat diperlukan untuk mengukuhkan kehidupan kita. Maksud mengukuhkan di sini bukan mengukuhkan dari segi ekonomi, bukan begitu. Sebenarnya solat ni adalah menjamin kehidupan kita, lebih kepada menjamin kehidupan kita. Allah berfirman dalam surah Al-Hajj ayat yang ke-77 yang bermaksud, "Wahai orang-orang yang beriman, rukuklah, sujudlah dan sembahlah Tuhanmu dan berbuatlah kebaikan agar kamu beruntung." Okey, maksud beruntung ini, beruntung yang macam mana? Beruntung dari segi apa? Beruntung dari segi mendapat ketenangan. Okey, pernah tak dalam hidup kita ni kita fikir, kenapa kita selalu hidup dalam huru-hara? Kenapa kadang-kadang kita rasa tak bahagia? Sebab tu, kita jangan persoalkan kenapa kita tak bahagia kalau solat kita sendiri yang huru-hara. Okay. Jangan tengok orang lain, tapi tengok dekat diri kita sendiri. Macam mana solat tu dapat memberi kesan kepada diri kita. Orang-orang yang beriman, kalau hati mereka tak tenang, mereka akan solat. Sebab dari solat itulah mereka akan dapat ketenangan. Hati tak tenang, mereka akan solat. Rasa tak bahagia, mereka akan solat. Rasa tak menemukan jalan keluar daripada masalah, mereka akan solat. Mustahil tak bahagia untuk mereka yang jaga solat. Mustahil tak bahagia untuk mereka yang bersungguh-sungguh dalam solat dia. Dan mustahil juga tak bahagia untuk mereka yang yakin dengan solat mereka. Baiklah, suka saya kongsikan satu cerita ini yang berlaku pada zaman Nabi Musa AS, di mana waktu tu ada seorang wanita yang berpakaian serba hitam, bertudung hitam, jubah hitam, jalan dalam keadaan yang terhuyung-hayang, sedang menangis. Kemudian dia menuju ke rumah Nabi Musa AS, kemudian mengetuk pintu. Dan Nabi Musa pun membuka pintu. Dan wanita itu pun berkata, "Wahai Nabi Allah, tolonglah aku agar Allah mengampunkan dosaku." Kemudian Nabi Musa pun menjawab, bertanya kepada wanita itu, "Apakah dosamu?" Kemudian wanita itu pun berkata, "Dosaku sulit untuk diperjelaskan." Kemudian Nabi Musa pun menjawab, "Apa dosamu? Cuba perlahan-lahan tanpa ragu-ragu ceritakan kepadaku." Kemudian wanita itu pun menceritakan kisah hidup dia kepada Nabi Musa. Dia berkata, "Aku telah melakukan zinar, dan hasil daripada zinar itu aku telah melahirkan zuriat, dan zuriat itu aku telah membunuhnya dengan cara mencekiknya." Kemudian Nabi Musa pun berasa marah dengan tindakan perempuan itu, lalu menghedik perempuan itu, "Wanita durjana, pergi kamu daripada rumah aku ini agar bala kamu tidak turun ke rumah aku ini." Kemudian wanita itu pun pergi dalam keadaan yang luluh hatinya. Kemudian tak lama lepas itu, turunnya malaikat Jibril ke rumah Nabi Musa AS. Dan malaikat Jibril pun bertanya kepada Nabi Musa, "Wahai Musa, kenapa kamu menghalau wanita tersebut? Bukankah dia meminta tolong kepadamu?" Kemudian Nabi Musa pun menceritakan, wanita itu telah melakukan dosa yang sangat terlarang di sisi Allah. Malaikat Jibril pun bertanya, "Apa dosa itu?" Kemudian
Nabi Musa pun menjawab, sesungguhnya wanita itu telah melakukan zinar. Dan kemudian malaikat Jibril pun memberitahu kepada Nabi Musa tadi, wahai Musa, adakah kamu tahu sebenarnya terdapat lagi perkara yang lebih kecil daripada berzina dan membunuh. Dan Nabi Musa pun heran, pelik, apa dosa yang lagi terkutuk daripada perbuatan zina itu? Dan malaikat Jibril pun menjawab, sesungguhnya dosa yang terkutuk itu, perbuatan yang terkutuk itu adalah mereka yang meninggalkan solat dengan sengaja tanpa menyesal. Sesungguhnya mereka adalah golongan yang lebih hina daripada mereka yang melakukan zina. Dan daripada cerita itu, Nabi Musa pun terus berusaha menemukan kembali wanita itu dan membimbing wanita itu untuk bertaubat. Jadi daripada kisah yang saya ceritakan sebentar tadi dan juga isi-isi yang saya ceritakan, memang ternyata pentinglah solat ini dalam kehidupan kita. Jika kita solat, kita akan beroleh kebahagiaan. Dan jika kita solat, kita akan memperoleh ketenangan. Ketenangan yang bagaimana? Bukan sahaja ketenangan di dunia, malah ketenangan di akhirat. Jadi itu saja tazkirah ringkas saya pada hari ini. Dan sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.